do pana prezydenta Stanów Zjednoczonych, do królewskiego rządu angielskiego, do rządu Rzeczypospolitej Francuskiej, do królewskiego rządu włoskiego, do cesarstwa rządu japońskiego, do rządu Rzeczypospolitej Niemieckiej i do rządu wszystkich państw wojujących i neutralnych. Jako wódz naczelny Armii Polskiej pragnę notyfikować rządom i narodom wojującym i neutralnym istnienie państwa polskiego niepodległego, obejmującego wszystkie ziemie Zjednoczonej Polski. Dzięki zmianom, które nastąpiły wskutek świetnych zwycięstw armii sprzymierzonych, wznowienie niepodległości i suwerenność Polski staje się odtąd faktem dokonanym. Mam nadzieję, że odtąd żadna armia obca nie wkroczy do Polski, nim nie wyrazimy w tej sprawie formalnej woli naszej. Jestem przekonany, że potężne demokracje Zachodu udzielą swojej pomocy i braterskiego poparcia Polskiej Rzeczpospolitej, odrodzonej i niepodległej. Wódz naczelny Józef Piłsudski.